Sampèyan kan kadhâng sanèka, sampèyan kan mangkèn kadhâng sè asal jhâjâ mangkèn ancor, ompama, paham ghi? Pas sampèyan ta' lem jâgâ, marè la soronga nyarè kabin la tello kalè. Nyamana dâlâ èobâ dâlâ marè tello kalè. Ya, anu, karena pengalaman palèng. Èngghi, Nyi, pengalaman, kan. Heeh. Nganyarè kabin la tello kalè. Èobâ nyaman la tello kalè. Pas sampè' enca'-enca'an, ra. Pas ghi' è naptona ghi' ètolès. Empèyan kalèbun apa bâghi? Mon bâghi nè sedekah nèka, wah, marè kabbhi. Ghânèka mon ghi' ta' marè. Noro' dhi ghulâ. Nyarè na'-kana' yatim makè ghun katello. Rutin bân arè. Tembus nèng dhâ' ngèbèt nèng. Tembus. Otabâ mèyan nyarè sè rèng cè' ta' andi'na, ro. Bâdâ rèng cè' ta' andi'na kan bâdâ kan. Roma entar, Pak. Ngala'aghi bherrâs, sesat. Ente dingngaghi ghulâ. Kan mon andi', yo. Bherrâs sesat pangoca', "Bu, embiyan onèng ka ghulâ." "Sapa, bân, Cong?" "Musleh." "Oh iyâ, apa? Apa?" "Bu, ghulâ mangkèn parappa'na rajâ masalah. Kanjeng Nabi nèka bur-lebburna rèng ta' andi'. Matorraghi, Bu, ka Kanjeng Nabi, Bu. Soro du'aaghi Musleh." "Mayu, Bu, mayu, Fatihah, mayu, Fatihah." Fatihah, soro Fatihah. Rajâ mèyan mangkèn. Rajâ secara syariat ghânèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Pondok Pesantren Bustanul Ulum, Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Jamhuri, beserta majelis keluarga Pondok Pesantren Bustanul Ulum, Kiai Haji Zarkasyi Subahar, Lora Saifullah Ibnu Abu Daud, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Sè abdhina molja'aghi Kiai Haji Muhammad Hisham Rifki Ahmad Siddiq. Beliau dari Jember, ajunan sè molja Kiai Haji Mas Hizbullah Nur Khalil, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Khalil Poncogati, wa man ma'ahum minar ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan sekaligus peresmian masjid sè ghi' bhuru ampon lastarè resmiyaghin, malar moghâ semakin makmur. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur. Sè molja ajunan Bapak, ajunan Èbhu, hadirin hadirat, Muslimin muslimat rahimakumullah. Akadhi pamator ghi' bhuru, onjhângan ca'èpon ampon kèngèng 3 taon. Kèng kaulâ ta' apidato 3 taon. Pagghun sebagaimana biasa, ampon langghânan sajjhâm. Ma' bâdâ kèyaè ator. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, kaulâ cè' bhungana kompak ka masyarakat sè hadir malem arè samangkèn luar biasa. Ka'dinto nandhâ'aghin bahwa bâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' ngèstowaghin, na'zimaghi syiar-syiar aghâma. Bân tandhâ kadhi ka'dinto para bapa', para èbhu. Sala sèttongnga para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi jhughân, "La taqumus sa'ah hatta la yuhajjal baitu." Èghuna kènè', èghuna kènè'. Ta' kèra dhâddhi kiyamat ka'dinto hatta la yuhajjal baitu. Sampè' Baitullah ka'dinto ta' èhajji'i polè. Ada orang haji, mungkin besar. Antriannya sampai 30 tahun, 40 tahun. Wah, besar. Daftar sehat, berangkat stroke. Mon rèng umroh, wuh, kajâ' rèng umroh. Bân arè. Mon sè nyama penerbangan Lion ka Mekkah panèka, Masya Allah. Empon apo'-tompo'. Berarti ghi' abit. Mandhâr ghi' abit. Amin. Termasuk sala sèttongnga èngghi ka'dinto, ghi' bâdâna berdiri pondok-pondok pesantren. Kadhi Bustanul Ulum, ghi' berdiri. Pondhukka beliau è Jember, ghi' berdiri. Bân pondhuk-pondhuk sè laèn ghi' berdiri. Ka'dinto berarti sèttong tandhâ ghi' abit. Kenapa? Karena ka'dinto para rabu mesin penggerak di dalam syiar agama ka'dinto adalah pondhuk. Bân kaulâ bân ajunan ngaghâli tempat di mana yang memiliki spirit untuk mendidik anak lebih bagus, itu pondhuk. Walaupun pondhuk akhir-akhir mangkèn ka'dinto ghi' bâdâ ujian-ujian fitnah-fitnah. Karena terjadi di satu pondok begini, begini, begini. Iyâ, kèng jhâ' pas pokol rata. Polana bâdâ pondhuk sè sapanèka, pas laèn pas ècapo' kabbhi. Apa ampon jhâ' sapanèka. Umpama bâdâ oknum lah, salah satu di pondok yang begini-begini kepada santrinya. Ta' sakabbhina pondhuk ènga' panèka. Kan èngghi, kan? Mangkana sampèyan jangan sampai macem-macem. Nah, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mangkèn hadir di pondok pesantren yang harlahnya sudah ke berapa? 75 tahun, ampon. Usia Republik Indonesia merdeka? Berapa? Jhâ' bânjhong. Bâ'na asakola apa tèdung bânjhong? Ampon 80 taon. Selisih hanya 5 tahun bân Indonesia merdeka. Bân parlo kaghâli. Pasèra, Kèyaè, muassisèpon ka'dinto, Kèyaè? Anu, Kèyaè Haji Hasan Basri. Kalangkong, kaulâ matora. Muassis pondhuk ka'dinto berarti orèng parajhu ka Allah. Kenapa? Salah satu indikator orèng parajhu ka Allah, ka'dinto neng dâlem hadis qudsi, "Idza atha'ani abdi." Bilâ tang kabulâ rèya ta'at ka sèngko', raditu anhu, engko' ridho ka orèng jârèya. Wa idza raditu anhu, bilâ engko' ridho ka orèng jârèya, baraktu fihi wa baraktu fi atsarihi. Maka engko' bhâkal aberri'na barokah ka orèng jârèya, bân bhâkal aberri'na barokah ka apa sè èdina bân orèng jârèya. Dhâddhi, beliau ka'dinto orèng taat ka Allah, èridhoi sareng Allah, sehingga beliau dhibi' èparèngè barokah, bân tatèngghâlla barokah, kènto sampè' 75 taon. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' ghâmpang, para tarètan, pondhuk panèka sampè' bertahan 70 taon. Kadhâng muassis ghi' bâdâ la tadâ'. Tadâ' santrèna, pon. Dhâddhi pendirina ghi' bâdâ, santrèna la tadâ'. Nèka 75 taon berdiri. Sala sèttong tandhâ ka'dinto orèng bârâddhu ka Allah. Mon bahasa bâk bâlâkana dhâbuna Gus Baha, pendirina rèng wali. Nèka rèng Gus Baha nèka dhâbu. Jadi, bila mana pendiri pondok pesantren ka'dinto orèng wali, akan bertahan. Ulin Allah. Berbahagialah Anda yang mondok di sini. Berbahagialah Anda yang menjadi alumni di pondok ini. Bân ta' langkong ghellâ' nyo'on sapora. Sampèyan sè hadir mangkèn sè dhâddhi alumni pondok pesantren, bân sampèyan mangkèn sè ghi' bertahan dhâddhi santrè bâdâ è ka'dinto. Bâdâna almarhum ka'dinto para rabu sè ampon sèdhâ sebagai muassis, ka'dinto para rabu samangkèn sudah tidak punya tugas ka santrè, tak punya tugas ka masyarakat, tak punya tugas kepada siapa-siapa, maka mandhina cè' mandhina mangkèn. Almarhum Ki Ahmad Siddiq Jember, abah beliau. Ka'dinto samangkèn tidak punya tanggung jawab kepada organisasi, sudah tidak punya tanggung jawab pada santri, dan tidak punya tanggung jawab. Maka mandhina luar biasa. Dhâddhi nalèkana abâ' nyambhung ka rèng li-wali panèka, barokahna luar biasa. Mangkana, è dhâlem kètab Bughyatul Mustarsyidin èsebbhuttaghi, mon orèng entar ka holla orèng wali, ka'dinto berarti bânnè kèng adu'aaghi rèng wali, tapè abâ' litabarruk ngamrè barokana rèng wali. Kenapa? "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Karena mereka di alam barzah semakin hebat. Barokahnya semakin peddhâng. Karena mereka sudah ndak punya tugas. Mangkana èsebbhut as-saiful maslul. Dhâddhi, peddhâng ghuru pon la èbukka' dhâri bârângkana, mandhina mandhi, ampon. Mon dhimèn beliau ghi' wali, ghi' bâdâ neng è dhunnya, nèka jhâ' sakèng peddhâng ghi' bâdâ bâddhâna. Satotopèn. Dhâddhi kawaliyan nèko satotopèn. Nyettrom mon ta' ètotopèn. Ta' kowat orèng. Dhâddhi nalèkana wafat, adâ' dâ' totop pon. Maka pasèra bhâi sè nyambhung ka rèng wali ka'dinto, hebat-hebat. Oleh karena itu, jangan pernah hati kita dan rohani kita putus pada guru-guru sè wali-walina Allah. Conto, bâdâ Dzikrul Ghafilin sè èsebbhut sareng ghellâ' diceritakan oleh Gus Isyam. Ka'dinto jhughân anyama Al-Ghafilin juga, majelis sholawat. Ka'dinto para rabu, itu adalah dirintis oleh walina Allah. Bâdâ Ki Abdul Hamid Pasuruan, bâdâ Ki Ahmad Siddiq, bâdâ Gus Mi. Ka'dinto adalah orèng-orèng sè parlo ka Allah. Mangkana bâca Fatihah dâ' ka rèng-orèng wali. Apa itu maksudnya? Beliau-beliau sudah tidak punya tugas di dunia. Mangkana sambungaghi. Jhân sambung. Ya jhân hebat kaulâ bân sampèyan. Jhâ' rèng bâ'-abâ'ân jhâ' sakènga baterè ghuru lek-mellek ampon. Lobet. Capo' napa? Boros. Capo' napa? Online malolo saarè samalem. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka online malolo bân malem. Online dâri ponapa kaulâ bân sampèyan? Online dâri kaodi'ân alam dhunnya. Abhâjâng kaulâ bân sampèyan bhung ta' sambhung gara-gara online. Tapè bânnè gara-gara online HP, online è dâlem kaodi'ân. Kemma mèkkèr panèka, mèkkèr panèka, mèkkèr panèka, mèkkèr panèka. Boros, dâ' remma mon abâ', mon pas boros terros. Ka'dinto ceppet los kontak, Pak. Los kontak bân Allah, los kontak bân panèka, los kontak. Dhi-budhina ponapa? Ya padâ apana sakalè ghunana neng è dhunnya. Mangkana bismillah, kaulâ bân sampèyan malem arè mangkèn niat bhung-nyambhung rohani bân para wali-wali. Niat bhung-nyambhung rohani, mandhâr mèlo paraddhuna. Mandhâr èyèdina. Karna mon ghulâ bân sampèyan panèka nyambiya kendaraan dhibi' la ta' tao nyetir, Ka'. Mayu nompa' bhâi nyarè bhâi la, nyarè rombongan. Betul? Ghulâ bâri' dhibi', pon bâ orèng bâ ngoca', "Nyo'on barokana, Kèyaè." Ghulâ ghâddhâng ta' patè ajâwâb, ten. Anapa? Ghulâ dhibi' nyetir mobil ta' tao. Nyetir rombongan ghulâ ta' tao. Ghulâ noro'a bhâi. Èngghi, ta' mampu, Kè. Ta' mampu. Sampèyan mangoca', "Sambungan, Kè, nyo'on barokana." Ta' mampu, ta' mampu. Ghulâ ghi' ngampong, ghulâ. Ghulâ dhibi' secara pribadi, ghulâ ta' bisa nyetir, ten. Anapa? Karna abâ' nèka ghi' ngodâ. Walaupun abâ' la anyama mbah, la towa, ghi' ngodâ. Ngodâ dâri apa? Èlmona ngodâ. Pangadhebbhâ ka Allah ngodâ. Ghi' adâ', ghi' tadâ', ghi' tadâ'. Ghulâ nèka sè èkennal bân orèng ghun ghârâ-ghârâ nèka. Sè jheng-menjheng. Dhâddhi bi' orèng èangghep terkenal, terkenal. Ghun ghârâ-ghârâ sè jheng-menjheng. Sè mon sè sakèng sè jheng-menjheng ta' kèra kennal. Dhâddhi ghulâ nèka ghun istilah-istilahna. Ghun masyhur nèng è bhumè, nèng è langngè' ghulâ ta' kèra kennal, ten. Dhâddhi ghulâ è langngè' ta' kèra kennal, ten. Bhidhâ bân masyayikh-masyayikh yang tidak mau terkenal di bumi, tapi di langit terkenal. Akadhi almarhum è ka'dinto kènto. Walaupun tidak terkenal di mana, tapi di langit terkenal. Buktèna ponapa? Tatèngghâl lagi barokah terros samangkèn. Ada apa sebenarnya rèng bâ'-lambâ' nèka ma' pas barokah-barokah? Nah, nèka, ayo kita kaji malam hari ini. Dulu, mon padâ dulu rè padâ ta' tao kèya. Ada seorang tokoh besar dalam sejarah, nyamana Dhunnun Al-Misri. Pernah ditanyakan beliau itu, kapan manusia itu akan tahu bahwa dia itu adalah manusia pilihan Allah? "Mata ya'rifur rajul annahu min safwatillah? Ay min khawasihi?" Kèra-kèra bilâ ka'dinto? Orèng sè taowa ka'dinto bilâ, Kèyaè? Pas beliau ajâwâb, "Congngo', mon orèng jârèya andi' empa' tandhâ, jârèya berarti jârèya orèng pèlèyanna Allah." "Yu'rafur rajul annahu min safwatillah bi arba'ati asya." Bâdâ empa' macem. Sèttong, "Idza khala'ar raha," ay idza tarakar raha. Nomer sèttong, orèng jârèya lebur berjuang, ta' patè endâ' istirahat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nèka lebur berjuang, istirahat ta' patè, nèka berarti orèng ghânèka sala sèttong orèng bârâddhu ka Allah. Dhâddhi, ta' patè santai karo orèng, ah. Oh, kamma, kamma, kamma. Ta' patè santai. Sampè' para rabu kita tahu kan, masyayikh-masyayikh dhimèn kènto, abina masjid bâdâ ka'issa, abina pengajian bâdâ ka'issa, abina pengajian bâdâ ka'issa. Tempat-tempat sè maso'-maso' ghâruwa. Yâ, lambâ' kan adâ' mobil, yâ. Ghuy dokar, ghuy jhârân. Kadhâng èontallaghi bân jhârânna kèyaè. Kan èngghi mon lambâ'. Èontallaghi bân jhârânna dhimèn. Bânnè pas èberri' hidangan nga' panèka. Nèka nyaman ghâllu. Lampu tadâ'. Ngangghuy dâmatal pè'. Palèng ghânèka palèng tarajâ yâ lewat dâlemman terongkèng. Mon ta' patè tao sè ngodhi'i celleng bân long-èlongnga. Kemma ghi' sè tèmbâ' Bâlândhâ. Kemma ghi' èkamoso pamarènta. Sènga' mon pangajiân lambâ' ta' nèng bân-sarombân mon lambâ'. Yâ komongko. Dhâddhi panceramah mangkèn la nyaman mon lambâ'. Dhâddhi panceramah jhâ' alapora ètèmbâ' mon lambâ'. Bânnya' carèta-carèta panceramah lambâ' ètèmbâ'. Èngghi. Èyambâ' è lorong, èpatè'è, dan lain sebagainya. Sudah banyak, bukan hanya satu dua yang syahid di situ. Dhâddhi ta' ghâmpang mon lambâ'. Mangkana orèng-orèng lambâ' nè rajâ barokana. Anapa? Ta' patè istirahat, masalah malolo. Samangkèn sè bâdâ napa? Mengeluh, mengeluh, dan mengeluh. Anapa monan? Korang, korang, dan korang. Nih. Lebur pegghellân. Hah? Oh, panitia, ya? Gimana itu? Jadi korang, korang, dan korang. Berbahagialah ajunan, wahai panitia pembangunan masjid, sè ampon mempersiapkan masjid terro angon-bângona ka'dinto, sampè' bânnè ghun fisik sè èkorbhânnaghi, perasaan èkorbhânnaghi. Karena terus terang, panitia nèka berrâ' bânnè ghun nyarè dana, tapè jhughân kosang nyompet kopèng karena malolo sala ka orèng. Dâ' bhendherra orèng. Cètta korang negras, cètta korang terrang. Arowa sè ngoca' ta' nyombhâng. Bhender? Sala dhâddhi, parebbu'ân nèng adâ'. Pasabbhâr, wahai tokang ghâlui lolo. Pasabbhâr, wahai tokang cor. Pasabbhâr sampèyan, wahai tokang lako. Sè berrâ' empèyan, tapè ternyata jasana empèyan pajhât la ta' èca-bâca. Tapè dhigghâl bâdâ Allah sè maca empèyan. Tolès sampèyan bân malaèkat. Eh, bâdâ orèng sè ollè jhâ-ngajhâ nyombhâng. Dhigghâl makè ta' patè bânnya', karna empèyan pajhât la ollè jhâ-ngajhâ sè nyombhâng. Eh, sè nyombhâng sè cè' rajâna, sakalangkong, kor jhâ' cèng-ngocèng. Ko' dhâggi', keluarga besar pesantren, pas èonjhâng, pas kalerressan, uzur, pas adhâbu, "Atorraghi, yâ, ka Kè Jamhuri, yâ. Atorraghi. Ta' enga' ko' semmèn sè 100." Ongghuwân. Ongghuwân. Tarètan. Bendahara. Saporana bendahara. Sampèyan makè ètodhu rang-sabârâng, sè pentèng sampèyan ta' ngakan. Sampèyan sè pentèng ta' èkakan bân sampèyan. Karna ghânèka urusanna sampèyan bân Allah. Sampèyan dhigghâl ampon, sè pentèng sampèyan la jujur. Ta' patè èdingngaghi. Wahai tokang adzan. Sampèyan makè la ta' patè èjâbbhi. Adzan, pagghun. Dhigghâl makè yân orèng sowarana sampèyan ta' nyaman. Arosa ngoca' ta' nyaman, kèng ta' tao entar. Wahai imam, sajân orèng ngimamè ko' korang rèya, ko' korang rèya, sowarana korang nyaman. Imamè, jhâ' mon tadâ' sampèyan tadâ' sè ngimamna. Wahai makmum, entar. Sènga', sènga'. Mon imam apa? Sènga' makmum wah tadâ', tako' pegghel sè tokang adzan. Pas adzan bânnè bâktona. San la adzan bânnè bâktona, pas sampèyan ghellem pegghella. Pas ngoca' ghilâ. Ghilâ bân ma' adzan jhângkènè. Bânnè bâktona. Tako' tokang adzan pas cermet kèya, sè ghilâ bâ'ân. Ma' dâ' iyâ, engko' adzan teppa' ka bâktona bân ta' entar. Iyâ, engko' san la teppa' bânnè bâktona ma' entar kabbhi. Yâ, yâ, ta' langkong, yâ. Sampèyan ma' ta' la èonjhâng 3 taon. Yâ, ta' langkong. Jhâ' rèng ghulâ padâ beban moral kèya. Ghulâ ghi' buru èparesmiyaghi, èparesmi. Meresmikan, kan padâ tanggung jawab kèya, jun. Trè-santrè. Santrè lakè'. Ka masjid. Jhâ' ngètek molo. Aduh, aman. Aman, sè aman. Terutama pengurus ri. Ora ghun tao ngodâ kèng ta' mangkat. Nah, mangkat. Mon lambâ' mon Kidul Wafi nèng è Tanjung. Beliau panèka almarhum, tandhâna santrè jhâ' bhender mon sholat berjamaah. Dhâddhi ta' bânnè, wah, anu kèta, anu. Sè penting berjamaah. Nèko mon kèyaè. Sè bâgiyân posisi sop palèng è adâ' ka'dissa' siap-siap ka kèyaè. La ilaha illallah kodhu kompak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Laonan, terros jhân santa', jhân santa'. Ta' kompak, bâdâ belikker. Dhâddhi orèng-orèng pèlèyan sè bâdâ è adâ' ka situ. Pèlèyan bâca'anna, pèlèyan istiqomana, pèlèyan jhât siap. Tapè pindhârâ, ta' langkong. Sampèyan mènabi sudah terbiasa di sini, as-sholat berjamaah è ka'dinto, maka sampèyan bhâkal dhâddhiyâ penggerak-penggerak sholat berjamaah nèng è lowar-lowar ghu'-lagghu'. Pengumuman. Neng-neng yu kok kita bân-ta'bân. Bân-ta'bân santrè. Sampèyan kor la pènter ilmu terapan nèng masyarakat. Aghuna sampèyan, pon. Contoh, bisa mimpin tahlil, bisa adzan, bisa ngimamin, mon bâdâ anu bisa dhâddhi MC, bisa sambutan. Ta' osa aghân pidato, tan pintera. Bhunten èsto, èsto nèka. Èko. Lha ka'dissa' èangghuy bân masyarakat, ampon. Tèngghâl sampèyan makè ta'lim, pintera. È bâdâ remma mon jhâ' la ta'lim. Jhâ' la ajhâr la marè, ngajhi la marè. Ghun ta' ngartè, è bâdâ remma. Betul, kan? Justru nèka ghellâ' non, ghellâ' non, saporana. Justru sè ta' alim nèka sè dhu-budhu dhâng-kadhâng. Ghuru èkapardu bân kèyaè kaangghuy aladinan kèyaè. San la pardu aladinan kèyaè. Orang yang paling tahu tentang cerita kèyaè sè budhu kènè. Mon sè pènter soro carèta kèyaè, lebbi. Lebbi ghâllu, lebbi, ro. Èbâ tamba, èbâ tamba, ro. Lebbay. Mon sè budhu, ghuru, bâdâna, ghuru, bâdâna. Bâdâna ta' èbâ tambâi polè jhâ' la sanèka-sanèka. Dhâddhi mon nyarèya manakib kèyaè, atanya ka ghânèka. Dâremma kèyaè lem, kèyaè rèng bur-lebburna, bilâ la adhâ'ârâ, pastè adhâbu nganèka. Pastè adhâbu nganèka. Jhângnga, jhângnga, Cong, Pak, anu, Cong. Pastè adhâbu. Kèyaè rowa, mon mènta ater ka jeddhingan, sampè' detail. Dhâddhi mon atanya manakib, ka sè dhu-budhu. Ka sè, anu. Bân polè kèyaè lebbur ka ghânèka. Anapa? Mon èpatoro'è pèssè ta' lowang. Arè anu, yâ, Na', yâ. Arè tegghu', arè dhâggi' mon èkabhuto. Engko' laghi anu. Èngghi, Kèyaè. Terros ètanya'aghi, "Dimma pèssèna?" Ka'dinto. "Bâh, ma' ghi' ghenna' bân lè-talèna." Bân lè-talèna ta' lowang. Mon sè pènter. Bâdâ pèssèna, Cong. Adhu, ta' rèng kènè ngangghuy, Kèyaè. Ghulâ bânnè ya-nyèyaè rèng pènter. Ya torè pènter, cerdas, kèng ta' langkong nyo'on sapora. Akhlak kodhu pateppa'. Ampon, bhender. Adik-adik santri putra dan putri, kalian itu umpama ngafalkan Quran, hanya hafal juz 30. Bukan 30 juz, juz 30. Berarti satu juz cuma, ya. Terakhir, juz 30. Sampean jangan patah hati. Sudahlah, yang 30, yang juz 30 diulang-ulang. Tajem. Jadi karajâ manfaat, karajâ barokahna. Toh buktinya dâpa' ka masyarakat, sè èkabhuto kon, "Alhakumut takasur." So tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Tarawiyan. Tarawiyan, tarèng dâri Alha, ro. Dâri Alhakumut Takasur, kan? Kan iyâ sudah. Jadi, mon bâdâ rèng ngimamin tarawih, padahal mon nèng sadhisa ngabâ-abâ nèlo carè pang. Amma yatasaalun. Ibu di bawah ngoca', "Lah, mulai, mulai, mulai." La ngatamaghi rèya. Molè, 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 molè. Bhender, ghi. Mon, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Enjâ' nyaman, yâ. Dheng-seddheng. Bâdâ sè ta' anyabâ. "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Bâdâ sè ta' anyabâ. Wis. Yâ, tapè jhâ' rèng biyasa jhât empèyan sè favorit, paghi' atanya empèyan. È dimma è dinna' rèya antara langghâr bân masjid sè palèng ceppet? Dâ' iyâ. Pas sè palèng ceppet. Èngghi. Yâ, enten ghulâ ta' nyala'aghi, kadhâng ghulâ nyarè kèya, kadhâng. Ghulâ kadhâng bâdâ ngajhâk umroh, umroh pasa'an. Ngèrèng lagi ya, Nabi umroh pasa'an. Ghulâ ngoca', "Dâ' remma sè atowa saè ghulâ, naspana." Ah, ghulâ apasa. Padahal ghânèka, bânnè ghânèka ghulâ sè kèrèpon. Tarawih nabit. Abit. Abit. Bâdâ sè cè' abit, è Temboro. 8 jam. Nah, jârèya, bân ghi. Kita noro' la mococong. Temboro, 8 jam. Hatam katanya. Tiap malam. Temboro. Oh, besar lagi. Imam berarti hatam bân malem. Ngèrèng mènabi è molana. Tarawihan nga' ghânèka, bulâ'ân dâteng. Kan mangkèn la Rebbâ, kan? Bulâ'ân dâteng mè' è molana kanto. Yâ, torè, ghulâ ta' noro'a. Wis. Lanjut. Dhâddhi ta' patè istirahat. Luar biasa. Kong-langkong, trè-santrè, sampèyan nèka mon lesso nèng è pondhuk, ghu'-lagghu' istirahat dâpa' ka roma, ya. Artèna sampèyan istirahat kowa, sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal mèlowa manèssa dâpa' ka roma. Mon ta' patè istirahat nèng pondhuk. Segghut lapar, segghut ta' patè tèdung, segghut ajhâr, buktèyaghi. Dâpa' ka roma nyaman. Nyaman. Anapa? Sampèyan dâpa' ka compo' ka'dinto bhâkal bâdâ'â setrum. Nèka nè, bhindhârâ, lampu nèka. Makè la mapan nga' nèka, lampu sorot makè la mapan nga' nèka, spare part-ta bâdâ, alatta bâdâ è dâlem nèka. Nèka mon ta' asambung bân setrum, ta' kèra odi', nèka. Sala ta' odi' apa kèya ghunana? Aghunthok-ghunthok dâ' iyâ. Bhender. Lah, sè terro bâdâ setrum nèka molaè mangkèn sampèyan, bhindhârâ. Riyadhah, mujahadah. Èngghi. Sampèyan makè la bânnè pottrana kèyaè. Pajhât la dâri sononya la bânnè pottrana kèyaè. Sampèyan bisa dhâddhi rèng bhâghus kalabân duwâ'. Sèttong, bi'tiyadil af'alil jamilah, maksa sampèyan ngangghuy ngalakonè kalakowan bhâghus. Sè nomer duwâ', abhârengngè orèng-orèng bhâghus, èngghi ka'dinto ngabdi ka kèyaè. Monggo. Ta' abhânta mon la ta' marè. Bâdâ iyâ. Ghulâ kan segghut sampèyan itu pidato ghulâ, ghulâ ta' toman du-ngandhu semmo. Ghulâ la mator kok. Rèng seppo binè ghulâ nèka buta huruf. Eppa' ghulâ nèka asli, asli ka'dinto ka pa' kampong, pa' kampong, kepala dusun. Èngghi kalowar ghulâ nè. Dâri tapana eppa' bân embu', maka terus kemudian ghulâ pajhât pas èpamellas. Jhâ' ghulâ ta' èkèrèm nèng è pondhuk. Gara-gara rèng seppo ghulâ panèka pèsa. Èngghi. Bânnya' saksèna, yâ, torè entar sampèyan ka dhisa ghulâ nèng è Jember, nyaman Dhisa Jatisari, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. Kaka' ghulâ ghi' lengkap bâdâ kassa'. La tanya'aghi dâ' remma Musleh, dâ' remma sè ta' èkèrèm, arapa lambâ', la tanya'aghi. Ghi' ghenna' ghi' kassa'. Ghi' tadâ', ghi' anu, ghi' ghenna', ghenna', ghenna'. Ghi' sobung omorra ghi' bâdâ, ghi' ebbi. Kaka' tertua ghi' bâdâ. È ka'dissa', è seddi'na pesantren Jalaluddin Ar-Rumi nyaman Son Haji. Tanya'aghi dâ' remma. Artinya, sampèyan jhâ' kan putus asa, bhindhârâ. Sampèyan padâ bân ghulâ. Orèng ba-ba-ba. Dhâbuna Kè Settar, orèng bâ'-bâbâ'. Èngghi mèyan bâdâ bân ghulâ mèyan. Ta' putus asa. Dhâddhi mèyan makè la bânnè pottrana kèyaè, bânnè pottrana pasèra, bânnè pottrana pejabat, bânnè pottrana pasèra. Pas sampèyan pas ngoca', "Ko' bâdâ dhâddhi apa, yâ? Jhâ' engko' bânnè pottrana kèyaè, bânnè pottrana." Apa iyâ sè apidato? Bâh, bâh, engkèn ghâllu. Kan ghulâ aberri'na samangat, lho. Aberri'na samangat kan ghulâ. Iyâ, lho, iyâ, lho. Dhâddhi kan mèyan kan ollè seggher. Iyâ, Musleh, tao apidato, yâ. Padahal rèng seppona enjâ' buta huruf. Kan èngghi, ghulâ makè ka wali murid, wali santri. Apa lho, ghulâ? Ta' toman du-ngandu semmo ghulâ. Èngghi la ta' èpamodhuk è roma, la èyatorè. È roma, yâ. Ta' masalah. Mangkana, panjhennengngan, bu-ibu sè bâdâ, bapa' sè bâdâ, sè mamondhuk pottrana panjhennengngan, ayo jangan putus asa. Kan kadhâng kan sè nèka, "Or la mondhuk, ra mellè ta' mellè." Jhâ' sè nèka, jhâ'. Pamondhuk, pola mè' ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Amin. Sè nèka, ngartè, ghi? Wes. Yang kedua, "Wa a'ta minal maujud." Orèng sè paraddhu ka Allah ka'dinto ponapa? Sebagian disisihkan untuk perjuangan. Sedekahaghin. Sanèka, no. Langkong sampèyan la sedekah masjid. Èbângonnaghi compo' è sowarghâ ghu'-lagghu'. Angoca', "Mon sakonè', Kè." Adâ' sakonè', adâ' bânnya'an. "Adhu, ghulâ ta' nyombhâng, Kè," wah. Iyâ. "Ghulâ ta' nyombhâng, ghi' bânnya'. Perjuangan nèka, ghi' bânnya'. Bânnya' na'-kana' yatim parèngè." Dina jhâ' abâ' sembun. Mapan embun. Jhâ' abâ' sembun. Ghulâ terus terang. Ghulâ terus terang. Sempat neliti-neliti begini. Bismillah. Mandhâr ta' sala. Bâ'-abâ'ân nèka kan terro semma' ka Kanjeng Nabi, kan? Cè' terrona semma' ka Kanjeng Nabi. Dhing can ghulâ, lèbât napa salaènna sholawat terro semma' ka Kanjeng Nabi? Lah, nèka kan? Bukan iki, ya. Lèbât napa sè terro semma' ka Kanjeng Nabi salaèn sholawat? Apa, ya? Can ghulâ, nè. Apa, ya? Mon sholawat kan jelas memang. "Inna aulan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Orèng sè palèng otama ghu'-lagghu' nè arè kiyamat, jârèya kadhudhu'na ètandhâ ka kaadâ' bân ko', orèng sè bânnya' maca sholawat. Kan jelas, sudah jelas. Dhing bâdâ, ghulâ nemmo ternyata. Napa? Orèng sè lebur nangghung na'-kana' yatim. Lah, jârèya. Jhâ' wah, dâ' sapèkkèrna. Duh, dâ', dâ'. Kaulâ nèka, kaulâ nèka, mon andi' masalah berrâ', santrè bi' kaulâ sè compo' kassa', sabâgiyân yatim pakalowar bi' kaulâ. Pakalowar. Bâdâ ngara mon sekian, bâdâ ratosan ngara. Pakalowar. Pokok bâk bânnya' kènè. Jhâ' bâk bânnya' mon èbâghi bâri' kabbhi, bâk bânnya' abit. Pokok bâk bânnya'. Nah, sekarang Abah banyak masalah. Doakan sama Allah ya, semoga diberi jalan keluar ya, Bah. Iya. Marè sapanèka, ya sudah masuk sana. Masuk. Èotang bân Allah, ta' sampè' seminggu. Udah iyâ carana rècan kaulâ. Èngghi. Termasuk salah satunya, salah satunya, kaulâ mon berangkat ka Mekkah, ka Madinah, kan kaulâ pastè nyambi jamaah ta' korang dâri sapesawat. Pastè tiap taon satu pesawat, satu pesawat, satu pesawat. Ngurus orèng sapesawat, 430 lebbi. Ghi' buru 436 bân sè sosoèn. Infen, ka'dissa' para rabu. Kaulâ mèkkèr, ngator orèng nèka jhâ' rèng kaduwâ bhâi la pelengngen. Sè èator rèng wa-towa. Soro ka bârâ' ka tèmor. Soro ka tèmor ka bârâ'. Kan sapanèka? Nèka 400 sakiyan dâ' remma can. Kaulâ terro atawassul la, dâ' remma sè ètèng kaulâ. Arèya tuan rumah rè kan Nabi Muhammad rèya. Dhâddhi bâ'-abâ'ân kodhu amit ghâllu ka tuan rumah. Yatim polè kaulâ. Ayo, Nak, doakan ya, Abah mau berangkat ke Mekah Madinah. Semoga Rasulullah menerima kami. Dhika alhamdulillah, tidak pernah diberi kesulitan sedikit pun. Enga' anu, soro ka bârâ', la ka bârâ' kabbhi. Soro ka tèmor, la ka tèmor kabbhi. Lepas not-nonot, can. Uri carana, can. Ghulâ ta' bahasa akhèrat, jhâ' ghulâ ghi' ta' matè. Ghulâ bahasa sè ta-nyata neng è dhunnya nèka. Kan kita terro tekka hajat kan lèbât sholawat, kan? Jadi maksud saya, lèbât sholawat. Nah, satèya bâdâ cara sè laèn. Ternyata itu yang dahsyat menurut saya. Sampai Nabi Muhammad pasang badan kepada anak yatim. Orang yang menanggung anak yatim seperti ini nanti di surga dengan saya. Seperti ini. Semma' nèka. Kan sanèka. Sampai Kanjeng Nabi adhâbu, bâdâ sahabat aromasa ghâli atè. Mator ka Kanjeng Nabi, "Yasyku qaswata qalbihi." Mator ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Empèyan terro lemmes atèna?" "Èngghi," kadhâ. "Terro tekka hajat, empèyan?" "Èngghi," kadhâ. "Irhamil yatim." Kènè' sèrrè na'-kana'. Nèka, pasang badan, kan? "Irhamil yatim." Kènè' sèrrè na'-kana' yatim. Pabellas bân kana' yatim. "Wamsah ra'sahu." Kosot jâdâka. "Wa at'imhu min ta'amik." Empèyan napa sè dhâ'âr, atorraghi ka na'-kana' yatim. Pamèlo. Pamèlo. "Yalin qalbuk." Atèna empèyan bhâkal lemmes. "Wa tudrik hajataka." Empèyan bhâkal tekka ka hajhâddhâ. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Oh, ini ya. Sallallahu Muhammad. Dhâddhi jhân, oh, iyâ carana, ya, carana. Nabi pasang badan. Anapa? Nabi dhibi' yatim. Nabi dhibi' yatim. "Alam yajidka yatiman fa'awa." Èngghi. Dhâddhi, keyatiman Nabi sampai disebut khusus oleh Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan, ngèrèng. Enga', Bu, Ibu, empèyan mon terro tekka hajhât, kan bânnya' na'-kana' yatim-yatim kan sè entar SD, entar ka napa? Èngghi kan? Otabâ ghi' TK, ya, ya, ya. Mellè pentol, ya. Iyâ, Lè', iyâ, Lè', mellè pentol. Ya, kosot. Sret. Mellè pentol. Ya, mellè pentol, ya. Ya, sudah. Ya, kata, sambi ka sekolah. Tekka empèyan hajhât. Lemmes atèna. Arajâm, ya. Arajâm, ya, mangkèn. Rajâ secara syariat ghânèka. Empèyan pas ngoca', "Buh, ta' jhât-manjhât dhunnyana, Pa' Jun, santa' rowa. Ojo arajâ rowa iku." "Arajâ apa?" "Arajâ pentol." "Pentol dâ' remma?" "Bhânar ora berri' ka na'-kana' yatim." Coba. Sampèyan targetnya ndak usah terlalu banyak. Ghulâ terro makompol 30 na'-kana' yatim, apa pajhât nya'-bânnya'. Kedua, kor la possa'. Ri'-bherri'en ro. Sè penting rutin empèyan. Sanèka lho, paham? Pon. Sip. Dâ' remma? Maso'? Kong-langkong sampèyan, kong-langkong sampèyan. Kan ghi' buru masalah hajhât. Hajhât empèyan pateppa'. Napa? Ana'na empèyan sè bâdâ è pondhuk dhâddhi rèng molja. Amin. Ya, Cong. Tang ana' mondhuk dhâddhi rèng molja. Ya, Cong. Alhamdulillah. La nemmo patapa nyaman. Bâh, tèmbhâng bi' ghulâ empèyan pangoca', "Jâgâ mon lem-malem. Maca ayat nèka ta' kèra jâgâ, jâ'." Mangkana ghulâ mon tor-mator ka rèng-orèng, ka masyarakat, ngala' sè modâ, kèng sè penting bâdâ dalil, dâ. Sè nyaman, polana rèng-orèng mangkèn sengka sè lesso, ah. Mon kadhâ' nèka, ghi' lesso, ghi' ta' bisa, empèyan. Jâ' ghulâ bânnè mator empèyan soro aberri' pèssè 100.000. Makanan apa yang sampèyan makan, berbagi bân na'-kana' yatim. Mudah, kan? Betul? Sudahlah. Alhamdulillah. Mang, iyâ, jâ' nga' ghulâ ghi. Embu' ghulâ la tadâ'. Bapa' ghulâ la tadâ', wafat kabbhi. Dhâddhi ghulâ, dâ' emma' engko' pacurhatan, rèng. Èngghi kan? Curhat ka mattowa kan padâ todus ghi, mon pas mon curhat ka mattowa. Dâ' remma carana? Di masalah, ta' osa hat-curhat. Strong abâ', kuat, hadapi, abâ' malè dhuli marè. Yatim. Malè dhuli marè, malè dhuli marè masalah. Yatim. Coba dhinèng è pondhuk aja. "Ayo, Nak, sini, Nak." Pakai kun jajan ghulâ. "Ayo, sini, sini, sini." Ghulâ kadhâng kènè' binè'. Keluar polè na'-kana' yatim. Saponapa bighi', Mas? Kabbhi padâ. Ella saparo padâ. Cè' bânnya'na. Bâ èngghi bânnya'. "Iya, Nak, iya, Nak. Ini, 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 ini." "Ya, ya, Pak." Sini, ya. Kan mereka suruh jhâ' ngoca' kiai ka ghulâ, suruh ngoca' abah ka ummi. Ana', jhâ' bi' ghulâ bânnè èangghep santrè, èangghep ana'. Èngghi, ta' berrâ' rowa. Dhâddhi ta' èman, adhâ'âr napa kan ta' èman, jhâ' rèng ana'. Tapi ghulâ, ya, Nak, wah, ya. Lebur. Dhâddhi ghulâ mon ano, la ghânèka, pon. Parajâ'ân ghulâ ghânèka. Parajâ'ân apa? Ina' kana' yatim. Dhâddhi mon bâdâ ano, la ghânèka terros. Anapa? Ghulâ ta' mèkkèr, maaf, maaf. Akhirat iyâ sih, iyâ akhirat iyâ. Tapè ghulâ sè cè' matona è dâlem atè napa? Selalu mendapatkan jalan keluar. Sampèyan kan kadhâng sanèka, sampèyan kan mangkèn kadhâng sè asal jhâjâ mangkèn ancor, ompama, paham ghi? Pas sampèyan ta' lem jâgâ, marè la soro nganyarè kabin la tello kalè. Nyamana dâlla èobâ dâlla marè tello kalè. Ya, anu, karena pengalaman palèng. Èngghi, Nyi, pengalaman, kan. Heeh. Nganyarè kabin la tello kalè. Èobâ nyaman la tello kalè. Pas sampè' enca'an ra. Pas ghi' ènaptona ghi' ètolès. Sampèyan ghâlèbun apa bâghi? Mon bâghi nè sedekah nèka, wah, marè kabbhi. Ghânèka mon ghi' ta' marè. Noro' dhi ghulâ. Nyarè na'-kana' yatim maghi ghun katello. Rutin bân arè. Tembus nèng dhângè' bâkto nèng. Tembus. Ya, qoblal bulugh sè ghi' ta' bâli rowa. Mon la rajâ ro mellè pulsa. Mellè pulsa ro. Penyongo TikTok ro. Bâdâ sè cè' kènèn. Kan bâdâ sè cè' kènèn. Atorraghi. Sot, ya, tekan. Insyaallah, insyaallah. Otabâ mèyan nyarè sè rèng cè' ta' andi'na, ro. Bâdâ rèng cè' ta' andi'na kan bâdâ kan. Roma, entar itu. Ngalla'aghi bherrâs, sesat. Ente dingngaghi ghulâ. Kan mon andi', yo. Bherrâs sesat pangoca', Bu. Embiyan onèng ka ghulâ. Sapa, Bânjong? Musleh. Oh iyâ, apa? Apa? Bu, ghulâ mangkèn parappa'na rajâ masalah. Kanjeng Nabi nèka bur-lebburna rèng ta' andi'. Matorraghi, Bu, ka Kanjeng Nabi, Bu. Soro du'aaghi Musleh. Mayu, Bu, mayu, Fatihah, mayu, Fatihah. Fatihah, soro Fatihah. Torè, Bu, mèyan adu'a. Ghu ca' Madhurâ. Ya Allah. Musleh ini. Ghuru tembus, ghuru. Ghuru apa lara, Bu? Alhamdulillah. Abit bhunten ta' èotang. Selesai masalah. Ghânèka bur-lebburna Kanjeng Nabi ghânèka. Yatim, rèng ta' andi'. Bahkan bâdâ sampè' Ibrahim bin Adham. Salah satunya, terus kemudian juga salah satunya Imam Hatim Al-Asam juga menyatakan, sapa orèng sè ngako cinta ka Kanjeng Nabi, tapè ta' lebur ka rèng ta' andi', fada'wahu kadzib, berarti pengakuannya itu adalah bohong. Sallallahu Muhammad. Wah, ini saya turunkan ke anak-anak saya. Kaulâ andi' masalah, Pak. Nyarè rèng ta' andi'. Berri' padâlla bânnya'. Orèng dâlla bhunga. La dhuli berri'. Kan bân andi' pèssè. La dhuli la. Ah, mènta bân. Dâ' molè mon ta' ghâlâ èdu'aaghi ko' bi' kaulâ. Dâ' molè, du'aaghi ongghu. Abit bhunten. Yâ, jârèya lebur-leburna Kanjeng Nabi, kan berarti mon leburna Kanjeng Nabi, kan berarti bur-leburna Allah. Jhâ' mon kaulâ lebur ka orèng, cinta ka orèng, apa sè èkaleburi bân orèng ghânèka èkaleburi ghi' bi' kaulâ? Bhender. Iyâ, begitu. La bârâmpa mennit, lho, Bek? La 50. Mon onjhângnga Taufik, onjhângnga dhibi', ta' èkabâlâ, jhâ' ollè 50, jhâ' ollè 60. Mon onjhângan lowar èkabâlâ, gitu. Yâ, ollè 50. 50 mennit la, Kè? Can sapa 15 mennit? Jhâ' jhâ' rokon la ngambi' berpelencer. Ah, mon 15 mennit. Yâ, nèka bu-rabuwân kaulâ la para' locot. La nyok-nyok. Kèng la, kèng la èanoaghin. Kaulâ ta' manjheng embiyan ta' ngatao'è. Kaulâ manjheng. Bu-rabuwân locotta. Wes, lanjut. A'ta minal maujud. Empèyan nèka mon arè'-bherri', berarti mon asadhâka, berarti ka'dinto asokkor ka Allah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca', "Anapa orèng ma' soro asadhâka?" Orèng asadhâka nè tandhâ bersyukur kepada Allah. Dhâddhi, mon orèng ghuru cerrè', berarti ghuru ta' sokkor ka Allah, ten. Ceplèng dâlem, no? Èngghi. Ta' langkong, nyo'on sapora. Orèng nèka mènabi abâ' nèka asadhâka, ghâruwa berarti kèng mokka' sombher anyar. Mangkana Mekkasân nèka bâdâ dâlem, dâlem orèng wali, walina Allah, tombu dâri dâlem nèka, nyamana Sombher Anyar. Èkoca' Bheranyar, Sombher Anyar. Dhâddhi, empèyan mon asadhâka nè berarti mokka' sombher anyar. Dhâddhi, mon ta' tao asadhâka, ghuru berarti aèng kènè panèng-nèng malolo, èkapandi malolo, sènga' temmo tel-ghâtel. Mangkana mon orèng asadhâka èsebbhut, "Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wa shalli 'alaihim inna shalataka sakanul lahum." Dhâddhi orèng sadhâka ka'dinto mabersè. Dhâddhi mon orèng ta' majâr zakat, ghuru berarti neng-enneng ngakan ka arta kotor. Ghu-lagghu panyakèdhân. Bârâ, bârâ. Kakan nasè' bârâ, jâ. Kakan nasè' bârâ. Kèna? Cè' sakalangkong empèyan sè akasadhâka nèka. Insyaallah luar biasa, èngghi. Èka mon ta' kèng bat-hebat ongghu malarat sè asadhâka. Arapa? Èman. Èman. Sè bânnya' nèka kaulâ bân sampèyan mon andi' pèssè kan ètong-bitong malolo. Bitong malolo, bitong malolo. Èngghi kan? Padâ bi' kaulâ. Èbitong dâ' remma mon majâr? Èbitong mon majâr. Jârèng bârâmpa? Sajuta. Èbitong, bitong. Sè pentèng abâ' bisa makalowar. Makalowar jhâ' kabbhi. Malè ta' atokar. Sabâgiyân. Mimma, mimma. Mangkana mimma razaqnahum. Dhâddhi sabâgiyân. A'ta minal maujud. Min, min ini sabâgiyân al-maujud dâri sè bâdâ. Ah, wis, sih. Sè nomer tello', wa ahabba suqutal manzilah. Orèng sè parlo ka Allah panèka orèng sè abâ'na dhibi' senneng èsabâ' budi, ta' bur-lebur rebbhu'ân bâdâ è adâ'. Low profile. Dhâddhi talpa' tana. Bâdâ ka'-bhungka'an kèng bâdâ è tana, nyamana talpa' tana. Èdâk-tèdâk bân orèng. Tapè ternyata talpa' tana nèka nèng ghâbây jhâmo. Dâun talpa' tana nèka nèng ghâbây jhâmo. Bâdâ polè, napa? Samangka. Samangka ghuru kan bâdâ è bâbâ bhungkana. Èdâk-tèdâk bân orèng. Kèng dâri sabbhâr samangka, ta' osa sampè' tèngghi, ghi' nèng bâbâ la berri' buwâ ka orèng. Kajâ' sopan samangka. Dâri sopan, alhamdulillah, samangka. Ka'dinto mon panèn samangka tadâ' orèng corang ajhâr. Sopan. Èketthok, èemban. Kan tako' bellâ. Èsabâ' nèng ebbâ ka pikep. Arowa bânnè paèghulurraghi, ghi' èberri' dârâmèyan. Tako' bellâ. Kadhâng dâri sakèng moljâna samangka. Molodhân kèyaè parèpot samangka. Anapa? Èbâghi kol-bungkol. Bhender, ya? Heeh. Èbâghi kol-bungkol. Padahal gizina samangka rowa apa? Jhâ' mon bâto'an jhân ngelkel. Aro ghun palèng nurunaghi dârâ, can. Samangka. Can kor kakan bân no-anon kolè'en rowa. Wuh, apa rèya can ghulâ? Bâdâ sè cè' sombong, apa? Nyèyor. Mon ta' tèngghi, ta' abuwâ'â. Akhèrra, orèng moghâr, orèng manèn nyèyor nèka, molong nyèyor, adâ' sè sopan. Ghuna bâr-lebbâr. La pas nyèklak. Pas ongghâ ka attas, nyambi arè', èdhândhân dâri attas. Des! Ghâgghâr ka bâbâ jeddhâdhân, adâ' orèng nyangghâ'. Sangghâ', sangghâ'. Sangghâ', sangghâ'. Sangghâ', sangghâ'. Ko' terro tao. Sangghâ'. Ta' abellâ makè thak-cèthakka. Sangghâ'. Ternyata bi' sè binè' pas èbâghi ka sè lakè', "Nèka, Mas, tampong, Mas." Abbhu. Adâ', èbât-sombât ta' èkatemmo karona. Pas tampong, tar, tar, tar. Nampes bân il-jaila. Pas ghi' èkombi', nèng. Pas èbâghi ka rèng binè', èsangghu lemmes rèng binè'. Ternyata dia itu lebih kejam daripada laki-laki. Duh, èparot. Ghâbây apa jârèya? Nyombhâng ka kèyaè. Hamtiham. Imtihanan. Aghâbây jhâjhân kok. Marè sapanèka, apa sampai di situ penderitaan Ustadz Nyor? Tidak. Èperres. Sallè perres sè anyama patè bân ampas. Èpalaèn. Ampas sèro aro èbuwâng bânnè bân-sorombân. Pas ghi' ajhâng-onjhâng. Gir, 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 gir. Dâteng pat-cerapat bân ajhâng. Sè anyama patè pas èkella'. Ampon. Marè sanèka, wah, nèng, pas ècampor bân teppong. Sala ècampor teppong, pas èberri' nèng-konèngnga tellor, pas èmixer, aolèng, Pak. Èsabâ' nèng yanon jhâjhân, pamapan nèng raddhin, konèng. Pas èpamaso' ka oven. War kalowarna celleng molos. Marè dâ' iyâ pas yanu dâri leddhing, ro dâri leddhing, dâri todhi' yanu dâri leddhing. Pas èatorraghi ka paman, anu, ka tamoy. Ngèrèng. Èngghi, ngèrèng. Ngèrèng. Adâ' ghun rèng-ngèrèng malolo. Anapa? Sombong. Samangka èatorraghi ka kèyaè, patèrès, deh. Mangkana sampèyan, mon low profile, sampèyan nè andhâp asor, tawadhu. "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Sapa orèng tawadhu karna Allah, maka bhâkal èangka' dârâjhâddhâ. Sapanèka jhughân mon orèng andi' èlmo, orèng nyarè èlmo, sè maso' ka pondhuk ka'dinto, ta' ngambuwâghi pottrana pasèra, pas mondhuk ka'dinto, atoro' paraturan pasantrèn, ngajhi ongghu, dhâddhi luar biasa. Kèng mon mangambuwâghi, engko' ana'na Pa' Tèngghi, engko' ana'na Pa' Camat, ta' bisa jâ' èghighiri pas ngambul. Ètokol, laporraghi ka polisi. Adâ' sè nokol, ustadda mondhuk è polsek. Aduh, ta' onèng mangkèn nèka. Anu, kabhuru ghâllu, romana. Wali santri pas sè alaporraghi, lapor. Jhâ' bâ'-abâ'ân ghulâ bân sampèyan nèka lambâ' sè po-seppo nèka. Panjhâlin lambâ'. Dong-malèndong, ro. Sala ngajhi ta' lem tao. Iyâ jhâ' rèng alif ba ta' sa' 2 bulân. Huruf hijaiyah, ro. Duh, abit. Iyâ kadul malolo. Iyâ kadul berguru. Iyâ kadul. Dâpa' dâmma, Cong? Iyâ kadul. Yakadul barqu yakhtafu absarahum. Sè dâ' iyâ, ro? Iyâ kadul malolo. La sabulân dâpa', dâpa', iyâ kadul. Tè matè dâ' iyâ kadul. Kèng lambâ' mangkèn la dâ' nèka ma' di-mandi tèngghi, di-mandi. Di-mandi, di-mandi. Jhâ' bismillah kènèng ghâbây kategghuwân. Bismillah kènèng ghâbây kategghuwân. Bismillah. Bis tegghu, min lopot, la lara katon. Bâdâ dâ' iyâ. Tegghu Jibril, Mikail, Israfil, sadhâjâ. Lambâ' ghi', ghulâ sè pas onèng ninja wa lambâ'. Ninja èberri' bân kèyaè. Yâ malè tegghu è kowa. La tako' yâ no ninja. Èbâca. Bismillahirrahmanirrahim. Bis tegghu, min lopot, la larakaton, ing nyuriku, tegghu Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Kèng enten ghulâ ta' pamènta, mara peddhâng, lobâr ongghu. Allah, macem-macem. Lambâ' ghi' ninja. Ajâgâ kèyaè, wah, apa bânnè ajâgâ ma' tadâ' rokon kèyaè. Yâ, èdhâng-bâdhâng. Yâ, mon roko' ta' kalowar, ring-ghuring ta' kalowar, sè ajâgâ ro padhu magridhu. Cora' bâdâ orèng. Tan la kalowar rokon bân ring-ghuring, apa ngoca'? Rèn-sarèn, ghi. Bâdâ, aman. Ma' ta' aman, jâ' roko'. Arè pas kemma sè ninja, arè kemma sè ninja, arè kemma sè ninja. Hah? Tukang jâgâ, aduh, ya Allah. Ajâ' kategghuwân. Allah. Terakhir. Lah. Lah, sajhâm lebbi, lah. Bâ' makè 3 taon ngangko la ngoca' ta' pidato 3 taon, yu. Mon ta' pidato 3 taon, nga' napa berkat sampèyan? Hah? Enjâ'. Sampèyan nèka la biyasa mon lè-mellè nabâr, makè pidato tabâr. Ada kan sampèyan mon lè-mellè kan biyasa ngoca', "Embu-ibu." Èkèra kan makè pidato soro embu. Pajhât biyasa, iku. Iyâ, ta' rèng rèya la bonus, ya, Pak. Bârè' ko' pas bilâ sè pidato, wong ngono bhâta malolo, Bang. Yâ, ko' ghuna nganga la bhânta, ghuna la bhânta. Pas bilâ, ya. Sè terakhir, wastawat indahul mahmada wal madhammah. Orèng nèka sè parlo ka Allah, èpojhi bân ècalè nèka la dhâ-padhâ. Dipuji dan dihina itu sama. Kenapa? Mereka itu sudah begini, maaf, maaf, sekali lagi maaf. Nèka ghulâ bâdâ bahasa yang sampai kepada saya dan saya masuk akal. Hati-hati orang yang sudah mulai tidak butuh orang. Hati-hati kepada orang yang sudah mulai tidak butuh kepada orang, yang hanya butuh kepada Allah, ya kan? Hati-hati kepada orang itu. Kepergianmu dan kedatanganmu sama menurut dia. Dhâddhi, mon orèng nèka sudah merasa cukup dengan manusia, yang dia butuhkan hanya Allah, sudah tidak butuh pada manusia. Abâ'na ka'dinto la ghun sè bâdâ nèka Allah, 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 Allah. Ketika ada orang datang, ya berarti ini yang dikehendaki oleh Allah. Ketika ada orang pergi darinya, ya itu sudah, berarti dikehendaki oleh Allah. Jadi, sè kapendheng Allah, Allah, Allah. Kalau sè kapendheng nèka manossa, ketika datang dia luar biasa, ketika ada orang meninggalkan kita, dia luar biasa juga sakit hati. Tapi orang ini enggak. Karena sudah merasa tidak butuh pada orang, hanya Allah yang dia butuhkan. Maka bagi dia, dicaci sama, dihina sama, dipuji juga sama, sama-sama tidak ada pengaruh. Mara bân mon dâ'iyâ bân cengngeng bân mon satèya. Jadi, orang yang sering baper gitu loh. Baper bawa perasaan ini. Ketika orang baper itu karena dia masih butuh kepada orang yang, umpama, ketika dicaci oleh orang ini, berarti dia merasa sakit, berarti dia masih butuh kepada orang itu. Semakin kita klarifikasi, semakin orang tidak percaya sebenarnya. Saya sebenarnya tidak begini, orangnya tidak percaya, loh. Embiyan mon dituduh begini-begini, semakin embiyan menjelaskan, semakin orang tidak percaya. Oleh karena itu, Sayyidina Ali pernah berkata, "Jangan kau ceritakan siapa dirimu. Karena musuhmu tidak butuh itu. Dan tidak percaya kepada itu. Dan orang yang mencintaimu juga tidak butuh itu, karena dia sudah mencintaimu." Bengkono. Paham, ngghi? Jadi, orèng sè paraddhu ka Allah, ghuru, orèng bâ'-lambâ', tetep saja. Makin lè bâdâ orèng mana berjuang, ya, Jun. Berjuang pon la ta' dapet. Karena menurut dia, pojhi padâ, ta' pojhi padâ. Karena apa? "Ketika saya meninggal dunia," kata beliau-beliau, "ketika saya meninggal dunia, mereka juga sudah tidak ada apa-apanya bagi saya. Karena mereka hanya mengantar dan setelah itu mereka pulang. Saya harus mempertanggungjawabkan amal sendiri di hadapan Allah. Kenapa saya harus mendengarkan apa cacian orang? Karena toh nanti di kuburan saya harus mempertanggungjawab sendiri dari apa yang pernah saya lakukan di dunia." Mon enga' ghânèka kaulâ bân sampèyan nyaman odi'. Kèng mon jhâ' sakejjhâ' bâdâ tangghâ è bârâ' dâ' iyâ, wah, ta' nemmarè. Karena terus terang, semakin mengikuti apa kata mereka, semakin kita tidak mampu melayani mereka. Iya, ta'? Iya. Karena semakin kita beri, mereka juga akan semakin menuntut yang lebih tinggi lagi. Asal èberri' 100. Pokok pon senneng. Ghu'-lagghu' 200, ghu'-lagghu' 300, ghu'-lagghu' 400, ghu'-lagghu' 500. Ghu'-lagghu' mon ta' èberri' sajuta, tambeleng apa? Terros nèka, terros nèka. Iya, tak bisa kita tidak merdeka. Kita punya uang, kasih. Tidak punya, ya ndak usah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adâ bân kaulâ bân sampèyan sè bâdâ nèka, sè hadir kan, no? Sè hadir nèka. Nèka kaulâ bân sampèyan, mon semakin kaulâ bân sampèyan atoro' orèng, semakin tidak merdeka. Ayolah, ngadhebbhâ nèka nèng lem atè, Allah Rasulullah, Allah Rasulullah. Dalam hati, Allah Rasulullah, Allah Rasulullah. Nyaman odi' nèka. Merdeka kita. Dhâddhi, ompama bâdâ orèng, anu, bingko' orèng èboikot bân ko' lagu, ijâ rèng bânnè Allah, ro. Nyaman dhâddhi bânnè Allah. Pagghun bâ'-abâ'ân ngoca', "Hasbunallah wa ni'mal." Bingko' ro pagghun ghu' lagu empatè'na bân ko'. Ya mungkin jâ' lebbi jâ' matè, ta' osa patè', matè ghi. Jâ' rèng ro bânnè Allah. Ladina. Bâdâ pahamiyan usahana can, bâdâ sè ngancam èpaancora. Ya, bâjâna ancor, makè ta' osa èpaancor, ancor. Tèngghâl jâ' rèng ghuru bânnè Allah. Bâdâ Allah. Ya, kèng bânta nga' nèka, sènga' jâ' ghuna bânta, paangko-ongko ka Allah. Pasemma' ongko ka Allah bân ka Rasulullah. Pèra' ghun bânta malolo, ya ta' bisa, Nom. Jârèya ghun lip service, jârèya urusan bibir malolo, ghun bânta. Ghânèka. Para rabu, demikian yang bisa saya sampaikan. Nah. Abdhina terro nyo'ona sambungan doa barokah dâ' ka Gus Hisyam untuk beliau berdoa, demikian abdhina terro aminah, bân terro ollèya sir min asrari usuli usulihi wa masyayikhihi. Kèng abdhina kèng terro ollèya sir dâri asror ghuru-ghuruna beliau, bângaseppo-bângaseppona beliau, sè la ta' diragukan bânnya' wali-walina. Dhi'-majâdhi'in juga bânnya' wali-walina, par-èpar juga bânnya' wali-walina, bân ghuru-ghurun juga bânnya' wali-walinya. Ka'dinto dân kaulâ jhughân terro mèlowa, dân kaulâ polana dâri Jember. Jhughân dhâddhi beliau juga Jember, dhâddhi kaulâ padâ terro mèlowa, kèng èkasangowa ka Madhurâ. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.